Faqala Allahu Ta'ala, "Tahmil amanata," punna kamma antu paeng, tarimai anne amanah. Faqala, "Man amanatika Rabbi," keraeng amanah karaeng lakutarima, "kullu syai'in irju ilal asli." Sikamma tasse're-se'rea paterang ngaseng battu ri assala'na. "Man asli Rabbi," battu kemae assala'na karaeng, "Inna lillahi." Sitontojenna ambattu ngaseng ri Allata'ala. Jari nipoterang kemae karaeng, "Wa inna ilaihi raji'un." Iya. Jadi singkat cerita, le'ba' maki' sijanji Allata'ala, nasuro maki' sulu' Allata'ala, sulu' mako paeng. Nakana, "Tenapa kuero' sulu' karaeng. Punna tena kisarea, iami antu appassuapa'na batangkalengku." Nakana Allata'ala, "Apa saba'na nuero' nisare appassulapa'na batangkalennu?" Nakana, "Saba' punna battu suluka, eroki kuentengang sambayang lohoro' patang raka'a." Le'baki nasareang Allata'ala nasuro maki' sulu', sulu' mako paeng anu. Nakana, "Teapa karaeng? Iapa kuero' sulu' punna kisarea rua bangkeng rua lima?" Apa saba'na nuero' nisare rua lima rua bangkeng? Saba' battu sulu' linoa karaeng ero' kuentengang sambayang asara' patang raka'a. Le'baki nasareang Allata'ala, nasuro maki' assulu' mako paeng. Nakana, "Teapa karaeng? Iapa kuero' sulu' punna kisarea, iami antu rua su'bu ka'muru, se're bawang." Nakana Allata'ala, "Apa saba'na ero' nisare kamma anjo anu?" Nakana, "Battu suluka ri linoa, eroki kuentengang sambayang mangngaribia tallung raka'a." Jari tallungi nasareki Allata'ala. Sikamma pappalatta nasareki Allata'ala. Jari nasuro maki' sulu', sulu' mako paeng anu. Nakana, "Teapa karaeng? Iapa kuero' sulu' punna kisarea rua mata, rua toli." Apa saba'na anu? Nasaba' battu sulu' ri linoa karaeng, eroki kuentengang sambayang Isya patang raka'a. Le'baki nasareang Allata'ala nasuro maki' sulu'. Assulu' mako pale anu. Nakana, "Teapa karaeng? Iapa kuero' assulu' punna kisarea, iami antu pocci na ota'." Iya. Iapa kuero' assulu' karaeng, sorry, iapa kuero' assulu' karaeng, punna kisarea, iami antu paja siagang katauang. Jari nakanamo Allata'ala, "Apa saba'na anu?" Nasaba' battu sulu' eroki kuentengang sambayang subua ruang raka'a. Le'baki nasareang, limami nasareki Allata'ala. Lima na pappalatta nasare ngasengki Allata'ala. Nasuroki sulu', assulu' mako paeng anu, nakana, "Tenapa kuero' sulu' karaeng? Iapa kuero' sulu' punna kisarea pocci siagang ota'." Apa saba'na anu? Nasaba' battu sulu' ero' kuentengang sambayang wittiri ruang raka'a. Le'baki nasareang Allata'ala, nasuro maki' sulu'. Nakana, "Tenapa karaeng kuero' sulu'. Iapa kuassulu' punna kisarea tallasa'. Nasaba' punna tena kisarea tallasa', jari appatung." Iya. Nasumpai nampapi nyawa nasareang. Jari, assulu' mako pale anu. Jari nisaremi tallasa'. Jari kamanne, Karaeng Rita Lompo. Ternyata anjo sambayang wittiri sirakang iaminjo pa'bayara'na tallasa' tena mate. Kiinrang ri Allata'ala. Na ia sambayang wittiri ruang raka'a, iaminjo pa'bayara'na pocci siagang ota' kiinrang ri Allata'ala. Na nientengang sambayang subua ruang raka'a, iaminjo pa'bayara'na se're katauang siagang paja niinrang ri Allata'ala. Na nientengang sambayang Isaya, nasaba' pa'bayara'na iami antu rua mata, rua toli kiinrang ri Allata'ala. Nasaba' parallu kipahami, anu battu kemae, ambattu ngaseng ri Allata'ala. Makanya ninrang ngasengji kan. Na nientengang sambayang mangngaribia tallung raka'ang nasaba' pa'bayara'na iaminne rua, su'guru' ka'muru se're baba, kiinrang ri Allata'ala. Na nientengang sambayang asaraka nasaba' pa'bayara'na iami antu rua lima, rua bangke kiinrang ri Allata'ala. Na nientengang iamintu sambayang lohoroka patang raka'ang nasaba' pa'bayara'na iami antu appassulapa'na batangkalea. Tereangi jari kana appassulapa'na batangkalea, kanang, kairi, battang, siagang dongko'. Iya, ngapa pikir nacagulu? Jari nia' kene' kaloro' ri dallekang siagang ri boko. Iya. Iaminne ri dallekang timbangang, na ia ri boko empoanna sassa' lalang ri bokoa. Iya. Kanni? Jari bajiki pahanna anne sambayang kanni. Susaki memang tasambayang anne ri lino, nasaba' sambayangki anjari. Sambayangki battu, sambayangki battui. Ganna' ruanna, kasingaranna tubua. Singara'mi sumpaeng kanni. Tapi karena kuta'nanga, kikira attahang jaki anne ka sanggenna singara' caritanna? Keren Pak Desa. Sanggenna singara' anne kan, kira attahang jaki kira? Punna singara'mo caritai kan di? Punna singara'mo caritai. Jadi nia' kelong-kelong kan, kelong-kelong tu panrita. Tapi kan di, nakana nia' bisiang ilau' ri Lae-Lae Tappampang mallurang kitta' mappadongko' tu panrita. Tu panrita sengkasaiki nia' ero' makkuta'nang, apa lanrinna kimammenteng massambayang? Tu mammenteng massambayang na tena pinyapuna, anging nasomba koce-koce nasujuki. Iya. Gampang jintu assenganna Karaeng kaminang kammaya, kania'ji antu tamalakka ri akhirat. Coba maki bayangkan, kan, apa nakana Allah Ta'ala, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Inakke ngaseng intu ampa'jariko ke'nang, nakunia' jambang kau, ambarianga poeng daripada ura' kallongnu. Subhanallah. Satu, dua sosok, satu wadah, makanya kipahami. Iya, kan, di? Tabe' lompo, karaeng? Nasaba' untuk apa, karaeng? Banyak basa-basi, di? Banyak basa-basi, apalagi banyak canda dan tawa. Tampa'naji memang nikanaya sibuk, yang penting tena naliwa'. Jadi mohon maaf, kami begini cara. Lagi dengan ceramah ya. Tidak banyak canda dan tawa. Iya. Passami punna tena najai rong kioki. Ka tena mantonja nijallasa ero' nikio'. Iya, kan? Jadi tabe' kan nipahami supaya kan tea laloki allalakki injo nikanaya anggaukang rukkonna sambayanga ri wattunna, kan? Iya, pil lima siallo sipatta. Saba' naancangki Nabita. Nakana Nabita, "Man taraka salata muta'ammidan, faqad kafara jihara." Inai-nai ammela sambayang se're wattu, ma'nassa tanda-tanda to kapere'. Nabita angkana kan? Mohon maaf. Di, tapi nia' todo biasa bahasana no kan, tutoa riolo. Nakana apa nakke manna cidonga sambayang. Manna jappaya sambayang. Cocok apa salah nih, kare? Cocok punna apa salah, kare? Ye? Nia' cocokna, kare, nia' salana. Dari apa, kare? Dari segi pemahaman ji, kare. Iya. Di, tabe', kami luruskan, kan, di? Mohon maaf. Nasaba' injo supaya dipahami, kan, di? Anjo sambayanga, kare, teta'ki sambayang. Tapi anjo nikanaya wattu angngentengang rukkonna sambayang, anjo nagaukanga batangkale rukkonna sambayang. Punna kipahami nikanaya sambayang, karaeng, kisseng tommi nikanaya nyomba. Punna kipahami nikanaya sambayang, kisseng tommi nikanaya junnu siagang satinja. Nasaba' nakana tu panritaya, kere nikana junnu ana', kere nikana satinja, kere nikana mannangkasi batangkale. Lanri ngapanna nanikana junnu, lanri ngapanna nanikana satinja, lanri ngapanna nanikana sahada', lanri ngapanna nanikana tumanynyomba. Karena, jadi ada salahnya, karaeng, ada benarnya. Tapi biasa nia' tau naissengi napau, tapi tena naissengi hakikina, tereang assang nikana sambayang. Punna rokkong sambayang, iaminjo nagaukang batangkale. Nasaba' nakana Nabita, "Wassari'atu anta'budallah." Na anjo nikana sarea, panynyombanai tubua. Wattarekatu antajrubi. Na anjo nikana tareka panynyombanai atia. Kira-kira karena langissengi panynyombanai atia ri karaenna. Nasaba' batimi bicara. Iaminjo nikana panynyombayang karaeng tabe', sifatnya sir, rahasia. Karaeng di? Wal haqiqatu antas'aluhu. Na anjo nikana hakikat, panynyombana nyawaya. Lebih dalam lagi. Lebih dalam lagi. Iya. Tekamma carana panynyombana tubua karaeng? Iaminjo anggaukangi sikamma fikih, sikamma rukun, rukun syariat Islam. Iya. Yang dikerjakan, yang dilakukan oleh anggota badan. Tetapi panynyombana atia, iaminjo nakana tareka. Wattarekatu antajrubi. Na anjo nikana tareka panynyombana atia. Tekamma carana nyomba atia? Narasakan kana-kana Allah Ta'ala ri kalena. Wal haqiqatu antasaduhu, na antu nikana hakikat panynyumbana nyawaya, tekamma carana anynyomba nyawa. Lebih dalam lagi kan. Jadi mohon maaf, ini sekedar gambaran. Nasaba' naancaki Allata'ala sissau sirri, rubuati kufru. Na ia ambibirkangi sipa' kakarengangku, sipa' rahasiaku, ma'nassa kukapirkang. Jadi mohon maaf, Kak. Iya. Tapi nia' tong angkanai, inakke selama tallasakku, tena kule'ba' angngallakki wattu. Salah apa annaba anne, Kak? Salah apa benar? Selama tallasakku, tena kule'ba' angngallakki wattu. Salah apa benar, Kak? Kira-kira kami luruskan sedikit di sini. Salah apa benar? Ada salahnya kali, ada juga benarnya. Iya, jadi tidak ada yang salah, tidak ada yang benar. Kenapa? Karena kammana tena jangangintengang sambayang, ka tena jantu nallakki wattua. Kapang nallakki mi wattua, termasuk minne almarhumah Daeng Tinja. Cocok kita kan? Nallakki mi wattua antu ya. Tena magari pada sana. Tenanaji naentengangi syariatna ri Karaenga, rukkung sambayang tena naentengangi. Tapi tena jantu na. Jari punna nia', ya, sebagian anak muda punna kamma jarate ri kamponga, nakana nakke, "Ustaz, selama tallasakku tena le'ba' kusalai Juma'." Cocok. Kampunna tu nasalai Juma' kan tau le'ba'mi nibacang innalillahi wa inna tabucilla matanna. Cocok, Ibu? Cocok itu? Iya. Jadi ada benarnya, Karaeng, ada salahnya. Tergantung. Iya, Karaeng. Tergantung. Agama tonji, Karaeng. Kasih kapang langgar Ustaz, nakana, menyembah di batu itu musyrik. Menyembah di batu, di kayu itu musyrik. Betul apa salah, Karaeng? Salah kali? Kalau kami benarkan. Termasuk ini, termasuk anne balla' terbuat dari batu. Punna lalangki anjo sambayang apa musyrikki kan? Tidak gitu? Kecuali batu nisomba, kayu nisomba itu baru salah kan? Toh? Jadi tergantung kalimatnya. Tergantung dari kalimatnya. Punna nikana anynyomba batu, anynyomba kayu, itu baru salah. Tapi anynyomba ri kayua, ri batua, tena jangan salah. Hah? Iya. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, anjo sumpaeng karaeng, siapa pappalatta anjo nasare ngasekki Allata'ala. Nasare ngasekki Allata'ala. Jadi, nakusareko singara'. Nakana singara' apa anjo, Karaeng? Punna nia' singara' assulu' ri poccingi, kamma batang kaluku. Annarrusuki ri langi' tujua lonjo'na siagang ri butta tujua lapisi'na. Na nia' sangkammannu anjo lalang nasingaraka, pinawammi. Nakana, "Tenapa kuerokang punna ia janji, nasaba' anu kiparampeji. Punna kialle parampeta, Karaeng, langngapa manakke? Sapu pala' linoku, sapu pala' ahera'." Iya. Nah, aku ada lampu kan?